Phekjaknai manwi chanairokno romkha Khumulwng Anti Drugs Committee team. Huijak koktwini bisingtwi romwi mankha khorokba phekjaknai manwi chanairokno. Khoroktham bwrwi tei khoroknwi chwla tongo. Borok tongma jaga rutugwi nai mankha drugs namani suchi tei heroin rokbo. Aborokno police ni thani yapharjaknai. Borokno Khumulwng ni relief camp o twlangjakha tei borokno hamriwi nokni borok thani yapharjaknai. Borokno romnairok wngkha Khumulwng Anti Drugs Committee tei bwrwi bodol, TSF tei palbirokni chaitung bai borokno romwi mankha Agartala ni Doleshwar Panchamati school gana o. Oro kuthumani reason khe kaisa oro Doleshwar o chwla tei bwrwi drugs chawi manjakha. Tini o drugs chawi manjak tini o prai bwrwi rok prai paanch jona tongo, ar tini o chwla rok bo tongo khoroknwi. Tei aboni bisingo chwng tabuk naio borokno hamrwna bagwi chwng kaisa Khumulwngo rehab center khulukjak. A rehab center o borokno twlangwi chwng treatment khainai. Treatment ni bisingtwi borokno hamkha hwnkhe borokni guardian ba parents ni thani chwng a tini o yapharnai. Tei raid rwmani bisingo chwng borokni thani drugs tei heroin aborok chwng mankha. Chwng aborok chwng last o PS ni thani yapharnai chwng inform khaiwi. Tei aboni bisingo tabuk chwng kaisa Khumulwng Anti Drugs Committee theke chwng oro chini bwrwi bodol chwng mankha. Aboni bisingo TSF tei public rokni bising support ni bising chwng o jaga chwng jotono chwng romkha. Ani mung Koron Debbarma, ang Khumulwng Anti Drugs Committee ni secretary. Khorok bwswk manjakha? Paanch jona. Paanch jona. Chwla bwrwi? Bwrwi kwtham tei chwla khoroknwi.